Sekarang ada modus penipuan terbaru kepada orang Malaysia dan targetnya adalah rakyat Malaysia. Video dia dibuat menggunakan sistem AI dan dia ingin merusak hubungan baik antara Malaysia dan Indonesia. Bersumpah demi Al-Quran bahwa jika kalian menulis amin dan menekan semua tombol yang ada di samping, Ustadz siap membantu dengan ritual jarak jauh. Negeri Sembilan, Paham, Kelantan, Johor, Perak, Perlis. Di muka bumi ini, sampai Indonesia itu menjadi tempat nomor 2 penipuan yang ada di dunia ini. Kita itu nomor 2 orang yang... Saya baru kena 200k dengan scam Indo. Masya Allah, 200k kan. Elakkan menjawab barang panggilan telefon. Alamak, macam mana ni? Dah kena scam dah ni. Boleh dapat selamatkan duit ke tak? Hai, welcome back to my YouTube channel with me, Sari Ting Ting. Hai semuanya, apa kabar kalian? Semoga dimanapun kalian berada tetap diberikan kesehatan ya, dan juga dipermudahkan segala urusannya. Amin. Sekarang ini zaman dah makin canggih ya. Sekarang tak perlu lagi orang bercakap macam Sari ini, dah boleh guna AI. Saya tengok juga ada banyak konten-konten yang gunakan AI ya untuk video reaction. Sekarang ini kalau sehari ini penat-penat cakap, kalau diorang itu hanya gunakan komputer buat AI. Videonya dah macam real dah ya. Dan di sini juga ada video untuk berjaga-jaga lah ya. Zaman sekarang itu pun dijadikan sebuah penipuan ya. Gambar kita ini boleh bercakap sendiri, diorang buat jadikan AI. Nah, yang tak baiknya kalau digunakan dengan cara yang negatif ya. Contohnya ini adalah videonya untuk orang Malaysia katanya ya, AI-nya dibuat. Terkadang ada juga kan orang yang kurang tahu, contohnya orang tua, dia pikir itu real. Padahal itu kan hanya tipu, itu hanya AI kan. Oke teman-teman, supaya langkah berwaspada, korang boleh tonton video ini. Nah, nanti boleh bagi video ini juga kepada orang tua supaya jangan terkena. Karena saya tengok di video ini pun ramai juga yang macam percaya, berikan komen dekat sini. Oke teman-teman, kita tonton bersama-sama ya. Sekarang ada modus penipuan terbaru kepada orang Malaysia dan targetnya adalah rakyat Malaysia. Sahabat Malaysia, berasal daripada negeri yang Ustadz sebutkan. Tolong hadirkan diri, Negeri Kedah, Negeri Sembilan, Paham, Kelantan, Johor, Perak, Perlis, Sarawak, Pulau, Pinang, Sabah, Melaka, dan wilayah persekutuan. Tolong hadirkan diri agar Ustadz bantu. Dia ini mengaku seorang ustadz ternama di Indonesia yang memiliki banyak uang dan akan membagikan kepada rakyat Malaysia. Kalian semua harus berhati-hati. Jika kalian peduli dengan saudara kalian, tolong share informasi ini. Karena di dalam kolom komentar sudah banyak yang terjebak. Dalam komen itu pun banyak yang meminta-minta kepada penipu ini. Kalau kalian sadar, video dia dibuat menggunakan sistem AI dan dia ingin merusak hubungan baik antara Malaysia dan Indonesia. Kenapa saya membuat video ini? Karena saya tidak mau saudara saya kena tipu. Jika kalian peduli, silahkan share informasi ini. Tapi jika kalian tidak peduli dengan saudara kalian, silahkan skip video saya. Halo, sahabat Malaysia, berasal daripada ini video negeri yang saya Ustadz sebutkan. Tolong hadirkan diri, Negeri Kedah, Negeri Sembilan. Oke, nah sini Ustadz nasihin. Sebenarnya Ustadz ini ada yang realnya, tapi video ini tuh video AI. Kalau kita telaah, kita tengok secara betul-betul ya, mulutnya itu macam bergerak-gerak sendiri gitu ya. Tapi kepada orang yang mungkin yang tak tahu kan, nah contohnya kalau macam orang tua, ada juga yang tak faham kan, diorang ingat itu video real. Tapi kan zaman sekarang ini canggih kan, apapun boleh dibuat. Saya tengok, ada lagi sekarang lagi viral lagi penghinaan kepada Bapak Presiden dan juga dia punya asisten itu kan, macam bercumbu tahu. Itu parah sih, saya tengok ya, macam kiss juga. Janganlah gitu kan, sampai menghina pula. Nah ini lagi, ini
modus penipuan juga. Saya tengok bukan hanya video ini saja, ada banyak juga ya. Nah, dia targetkan kepada Malaysia. Dia ini macam mengaku-ngaku ustadz lah, ustadz AI. Tapi saya tengok baca-baca komentarnya adalah juga kan. Oh, itulah ya dikhawatirkan. Nanti dia DM pula meminta uang kan, semua dah terkena kan. Ustadz bersumpah demi Al-Quran bahwa jika kalian menulis amin dan menekan semua tombol yang ada di samping, Ustadz siap membantu dengan ritual jarak jauh. Oh, sampai bersumpah juga dia buat perkataan AI ini, dan ramai yang komentar kat sini, amin, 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 mohon bantu ya. Kebanyakan juga di sini Indonesia. Amin, amin katanya, karena dia mau minta bantuan kepada AI ini gitu. Ini ada gambar AI sekarang memang gila loh. Gambar kita ini boleh dibuat bercakap, padahal kita tak cakap. Dari gambar saja ya. So, hati-hati penipuan. Sekarang ini zaman dah canggih, tapi kalau digunakan secara negatif tak baik juga ya. Oke? Seberapa kaya penipu online yang ada di Indonesia? Kalian akan merinding melihat video ini. Kita mulai dari rumahnya. Ini adalah rumah penipu online yang ada di Sumatera Selatan, di Tulung Selapan. Ini adalah rumah dari Raja Judai Online, penipu online, juga Raja Narkoboy. Dan mereka itu bahkan bisa punya tempat di Jakarta seperti ini. Puluhan miliar mereka bisa beli seperti ini, teman-teman. Mereka punya tempat strategis hampir di seluruh kota besar yang ada di Indonesia. Berapa pendapatan mereka? Ini kalian akan merinding mendengarnya. 9,1 triliun hanya dengan 1,5 tahun aja. Ini pendapatan mereka. Mereka ini bisa membeli 9.000 rumah kalau harga satu rumah itu 1 miliar. Mereka bisa bahkan membuat 18 mall kalau mereka mau. Sekaya itu. Gue mau kasih tahu sama lu. Kenapa mereka bisa sekaya itu? Karena mereka itu punya IT super canggih. Mereka itu mau membayar IT terbaik di muka bumi ini, sampai Indonesia itu menjadi tempat nomor 2 penipuan yang ada di dunia ini. Nah, itu ya, sekarang tengah marak juga. Tapi saya ada tengok juga tahu kisahnya ya. Banyak yang orang Indonesia itu tipu orang Malaysia dengan cara dekat Touch and Go ya. Iya, kenapa dia boleh ya? Itu saya udah tengok juga daripada dia bercakap kan, teks dia itu dia nampak sangat bahasa Indonesianya itu kan. Kalau orang Malaysia real, dia orang tahulah itu orang Malaysia, walaupun dia buat-buat tulisan Melayu, still ada juga bahasa Indonesianya. Banyak sekarang saya tengok ditipu rakyat Malaysia. Kalau korang tengoklah dekat mana-mana ya, dekat Facebook, ramai juga yang cerita ya. So kena hati-hati korang ya. Jangan terjadi kita ini dah penat-penat cari rezeki, cari uang, ditipu macam ini. Dosanya penipu ini kan. Orang dah penat-penat diambil uangnya. Itulah kita ini sekarang kena bijak, kena pintar ya. Tapi targetnya kadang bukan kita. Kita mungkin bolehlah pintar kan. Tapi orang tua kita ini pun korang kena ajar juga ibu bapa kita ya. Jangan sampai diorang kena tipu. Tapi sebenarnya dari dulu lagi ya. Itulah kena pandai-pandai kita lah. Saya pun pernah juga hampir kena. Tapi saya orangnya semua saya tanya husband saya. Apa-apa saya call dia dulu. Dia sangat-sangat orangnya tak percaya dengan orang lah. Jadi dia bantu saya, jadi tak terjadi saya kena scam ya. Kena hati-hati. Bahkan orang pintar pun ya ada juga kena tahu. Nanti kita tonton ya. Ini adalah langkah berjaga-jaga buat kita di luar sana, okay? Okey guys, korang tengok. Saya baru kena 200k dengan scam Indon. Masya Allah, 200k kan. Elakkan menjawab sebarang panggilan telefon dari nombor yang korang tak kenal. Elakkan masuk dalam grup yang bukan-bukan. Elakkan menjawab sebarang pertanyaan daripada WhatsApp, mesej semua daripada orang yang kita tak kenal. Elakkan memberi sebarang maklumat kepada orang yang kita tak kenal. Korang kena elakkan semua tu. Okey, sekarang ni modus operandi dia pula
dengan membuat video call. Korang bayangkan, diorang boleh buat video call. Apa yang diorang buat? Bila diorang buat video call, nanti akan keluar gambar perempuan bogel. Lepas tu dalam masa berapa second, dia akan matikan panggilan telefon. Dan masa yang sama, dia akan capture korang punya screen. Lepas tu dia akan WhatsApp korang. Dan dia kata engkau dengan dia pula bervideo call. Lepas tu ugut minta duit. Tu semua dah berlaku. So korang kena hati-hati. Tolong, kalau boleh, kalau ada app dalam telefon tu untuk detect panggilan telefon daripada orang yang kita tak kenal, biar dia keluar nama tu, tolonglah buat. Pada korang, ajarlah mak ayah korang, ajarlah parents korang, ajarlah pakcik-makcik korang supaya buat benda tu, supaya kita semua dapat elak daripada kelakuan scam. Okay, korang pernah tak kena scam? Kalau korang tengok sekarang macam-macam jenis scam. So kita tengok, nampak ni investment scam. Ini terus terang Kak Lin cakap, Kak Lin pernah terkena dengan nilai yang hampir 20k. Okay, ingat bila korang dah kena scam, korang takkan dapat balik duit korang. Jangan sesekali bagi kepercayaan kepada orang lain, terutama dalam investment scam ni, sebab dah terang-terang nanti dia akan ambil duit korang bukan sikit-sikit. So hati-hati dengan investment scam. Banyak janji manis, contohnya pulangan berganda-ganda, korang labur 500 tapi dapat 13,000, 14,000, itu semua adalah pembohong. Dengar sini scammer, cukup-cukuplah tipu duit orang, okey? So kalau korang nak tahu maklumat lanjut, korang boleh pergi dekat website jangankenascam.com ni. So korang hati-hati, jangan kena scam. Alamak, macam mana ni? Dah kena scam dah ni. Boleh dapat selamatkan duit ke tak? Korang, possibility untuk nak dapat balik duit bila kita dah kena scam memang sangat-sangat rendah. So, banyak sangat-sangat sekarang ni kita tengok trend scammer scam duit-duit rakyat Malaysia ni. Okay, jadinya kita sebagai rakyat Malaysia, kita kena bertindak sangat-sangat bijak, okay? Kadang-kadang yang kena scam ni pun bukan orang-orang biasa sahaja, tetapi ada juga mangsa scam yang terdiri daripada orang-orang yang ada pendidikan, ada kerjaya. Perkara ni berlaku disebabkan adalah daripada kelalaian kita sendiri. Jadi, adakah cara bagaimana untuk kita prevent diri kita daripada menjadi mangsa scam? Yes, kita ada. PDRM adalah satu agensi penguatkuasaan yang mempunyai satu kolaborasi bersama dengan Whoscall. Ini adalah satu kolaborasi yang sah, yang mana Whoscall akan memasukkan segala data-data, ataupun nombor phone scammer di dalam sistem mereka. Bila kita terima call, so kita dapat detect automatically bahawa nombor phone ini telah didaftarkan di dalam PDRM sebagai scammer. So kalau korang dapat je call daripada scammer, dia akan keluar paparan macam ni. First thing first, you all kena download apps Whoscall dekat App Store ataupun Play Store secara percuma je. Sekarang PDRM dan Whoscall ada buat satu kempen, let's kita prevent diri kita daripada menjadi mangsa scam. Kempen ini adalah bertujuan untuk memberikan awareness ataupun prevention action pada semua rakyat Malaysia agar kita dapat membantu diri kita sendiri daripada menjadi mangsa scam. You all boleh download apps Whoscall. Lepas tu you all redeem kod PDRM lawan scams yang mana you all akan mendapat sebagai Whoscall premium user. Okay, kena redeem untuk dapatkan secara percuma. Cepat you all. Dan nanti ada yang tanya, Puan macam mana redeem? Okay, macam ni. Korang pergi dekat Whoscall official TikTok. So, dia ada pin kan video tu macam mana korang nak redeem. So, follow dekat situ, okay? Kita tak nak lah lagi, okay, saudara mara kita, keluarga kita ataupun rakan-rakan kita akan menjadi mangsa scam. Sekarang bukan senang, okay, nak cari duit. Dan sebenarnya banyak lagi cara lain. Dalam Whoscall kita boleh check sama ada message ke ataupun link ataupun web tu sama ada dia adalah genuine ataupun dia adalah scam. So banyak lagi cara dia, banyak lagi benefit dia. So nanti saya akan sharekan. Alright. Aku sekarang dekat balai polis sebab kakak aku kena scam. Okay. Aku kategorikan kakak aku ni pandai tau, ada degree apa semua. So kalau kakak aku boleh kena tipu, aku rasa kau pun boleh kena tipu. Orang yang call tu, first memang kakak aku ada Truecaller. Yang first yang call, dia guna nombor baru. Bukan nombor yang ada tag scammer. Tak, dia guna nombor baru. Aku angkat sebab kita orang memang tengah dalam proses beli rumah apa semua. So banker memang banyak call dia. So dia ingat, oh banker lah kot. So dia angkat. Pas dia angkat yang call yang first tu, yang nombor biasa, dia transfer ke nombor 03 something. Which is memang nombor polis IPD mana tadi dia kata.
And dia cakap yang hujung 2 nombor lain tu sebab itu ialah nombor rekod video, rekod suara tu. Ni tak ada keluarga polis, manalah tahu. So kakak aku pun percaya je lah, oh mungkin ni memang nombor dia. And sebab dia dah cross check dengan nombor IPD tu, and betul. So dia macam, oh betul lah kot memang IPD. Cara dia sangat-sangat sama. Sangat-sangat like, sebagai orang awam yang tak ada keluarga polis, you'll think that that's how police work. Cakap lah, nasib baik kakak aku ni pandai. Dia sempat perasan yang benda ni scam. Cumanya waktu dia dah terlepas bagi IC, bagi alamat rumah apa semua. So that's why kita orang kat balai polis. My point is, kau ingat kalau kau ada dalam penyalahgunaan duit lah, apalah, polis tak ada masa nak call kau. Polis datang ketuk rumah terus, okay? So kalau ada polis call kau, tak payah. Okay, polis tu mengata ada satu Malaysia ada. Dia datang je, dia hello-hello kat depan muka kau terus, okay? So stay safe. Oh by the way, makcik aku hari tu pun kena juga 12,000 doh. Hilang 12,000. Cuk, saya ada satu soalan untuk korang. Yang mana satu saya yang sebenar? Yang ni ke? Atau yang ini? Dalam era digital, macam-macam kita boleh buat dengan AI. Saya boleh jadi pemain bola tersebut. Atau hadis jelita idaman anda. Atau seorang yang terkenal. Hey, what's up guys? Apa saja boleh dihasilkan dengan AI. Gambar, suara, malah konten palsu pun boleh jadi real. Bayangkan kalau teknologi ini disalahgunakan. Pastinya boleh menjejaskan ketentaman sosial dan maruah individu. Jadi, sama-sama kita peka dengan konten yang kita lihat. Tak pasti, jangan kongsi. Bila dengar orang cerita, kita jadi takut. Dan kita tak pernah merasai pun perasaan tu macam mana. Tapi bila dah kena kat mata hidung sendiri, baru kita rasa sebetul-betulnya perasaan tu kan. Sumpah saya cakap demi Allah, saya anak yatim piatu. Saya mendoakan agar orang yang scam saya ni, antara korang akan dapat kecacatan dekat diri korang ataupun korang tak akan hidup dekat dunia ni. Sumpah scam di orang ni tak nice tu. Scam orang ni memang tak nice. Saya ni ada trauma bila melibatkan polis. Jadi scammer tu dia melibatkan polis tau. Tak boleh nak cerita detail. Kalau awak buka saya punya TikTok ni, awak nampak video saya ni. Demi Allah awak dengar doa-doa saya. Saya takkan buat benda yang tak baik ke awak. Tapi saya doa. Kifarah Allah tu ada. Mungkin Allah nak bagi saya jadi jutawan. Selalu dengar scam ni berlaku menggunakan WhatsApp atau email. Sekarang ni ada scam di mana ada orang tu dibuat deepfake video dan suara CEO dan CFO. Jadi melalui deepfake video CEO dan CFO ni, dia suruh pekerja dia untuk transfer duit out sampai $500,000 iaitu RM2 juta. Apa yang berlaku adalah pekerja di multinational company ini mendapat WhatsApp daripada CFO dia untuk join Zoom meeting. Dalam Zoom meeting tu ada CEO dan CFO yang di mana itu adalah deepfake yang telah dibuat daripada scammer ni. Dan dalam meeting tu CFO itu mengarahkan pekerja ni untuk menghantar $500,000 iaitu RM2 juta ke company di Hong Kong. Jadi pekerja ni memang percaya itu adalah CEO dan CFO dia dan dia menurut perintah dan dia hantar RM2 juta itu ke company di Hong Kong. Dia perasan ini adalah scam apabila beberapa hari lepas tu dia disuruh untuk menghantar RM4 juta ke company yang sama, and then dia terus buat report kepada pihak berkuasa. Jadi apa yang bagus adalah pihak berkuasa di Singapore dan Hong Kong bekerja dengan pantas dan dia dapat sekat money yang telah dihantar di Hong Kong, and then duit tu dapat dipulangkan balik. Gila kan? Cuba bayangkan, bos kau tu nampak exactly the same, WhatsApp kau, masuk Zoom call meeting and dia suruh kau buat apa yang dia suruh buat, and then kau sebagai pekerja kau rasa macam okey lah, buat je lah kan. Lepas tu after that kau perasan yang sebenarnya itu bukan CFO atau CEO atau bos kau pun. Memang gila kan. Ini adalah scam terbaru yang menggunakan AI. Jadi ia memberi pengajaran dekat kita di mana banyak benda ni kita perlu menjadi lebih berhati-hati sebab scam ni sekarang dia telah improve and follow technological advancement seperti AI, dan kita kena menjadi lebih aware pasal perkara-perkara begini supaya ia tidak berlaku dekat diri kita sendiri. Jadi berhati-hati, gunakan AI untuk kebaikan bersama. Sedangkan orang yang berpendidikan tinggi pun boleh kena ya, apatah lagi ya macam saya lah ya.
Takut sangat ya, itulah. Tapi kalau macam Sari tak ada lah uang ya kan. Saya ini biasa-biasa aja. Tuh apa dia scam saya? Ada 10 ringgit je. Kau mau 10 ringgit tak? Saya belanja kamu. Oke, nah itu hari saya juga ada tengok tahu sebenarnya, tapi sudah lama lah, 1 tahun lepas. Polis ini perempuan ini tadi itu, Puan itu, ada orang yang ambil dia punya gambar, lepas tuh dibuat jadi AI. Nah itu ada saya tengok tahu, itu mulutnya saja bercakap-cakap macam itu. Itu pun AI, tapi orang kan ada yang tak tahu gitu ya. Biasanya ya kalau ibu kita, orang tua kita, kadang dia orang tak perasan sangat kan. Dia pikir bercakap nih polis yang bercakap, so percayalah. Takutnya sekarang lalu call lagi, ada lagi lalu video call, macam seolah-olah dia itu memang pakai baju polis ya, nak takut-takutkan kita kan takut kan. So ada apa ini polis ini call saya, so kena hati-hati korang, jangan lagi jadi mangsa scam ya. Sekarang ini memang susah juga cari uang kita kan, kita kena kumpul-kumpul uang ini pun berapa lama, tiba-tiba orang ambil saja, scam dengan cara berbagai macam cara. Ini juga satu, jangan cincai klik link, apa-apapun link itu, macam tiba-tiba ada je orang yang WhatsApp kita kan, tak tahu entah dari mana chat tu tiba-tiba masuk dekat WhatsApp kita. Jangan langsung korang klik itu link ya. Biasanya dia orang lalu link pun boleh tahu. Pandai gila betul dia orang ini ya. Sekarang ini karena banyak juga scam ya, orang-orang daripada luar negara, contohnya daripada Indonesia pun banyak dipekerjakan dekat Myanmar. Di sana markasnya scammer ya, dekat sana. Diorang sebenarnya orang Indonesia itu ya, dia pergi sana nak kerja kan, tapi di sana ada orang yang tipu, dia orang jual ya. Jadi sana mereka dipaksa untuk bekerja buat scam. Kalau tak dapat orang, diorang akan dipukul, dimarahi. Ya, kita lah jadi mangsanya ya. Nah, lebih berhati-hati ya teman-teman. Jangan ada percaya sangat sekarang ini tahu. Itu ya. Ada juga takutnya saya kan, atas nama saya pula nanti kan diorang buat AI. Jangan percaya ya, jangan percaya. Saya tak ada buat-buat apa-apa, chat-chat. Ada juga ya kan, mana tahu. Itu sebab itu hari saya tengok BP Jaya yang immigration itu, ada dia selalu buat konten-konten ya, dekat TikTok, dekat YouTube. Itu pun ada juga orang buat AI-nya. So jangan percaya ya. Oke, so tapi kepada siapa kita percaya ya? Kalau memang betul nanti tahu-taunya betul pula kan, tapi kita dah takut duluan. Oke teman-teman, so itulah ya beberapa video yang kita reaksikan ya. Ini adalah langkah berjaga-jaga saja ya. Oke, so segitu saja video kali ini. Terima kasih telah menonton. See you on my next video. Bye.